Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Rodi. Di sini kami akan berbagi tips kalau apa mas namanya komstir ya. Komstir motor Anda mungkin kendor, cara ngencenginnya seperti ini. Ini kebetulan motor Beat injeksi ya, tahun 2014. Kondisinya sudah seperti ini. Ini mekaniknya. Jadi apa yang harus dilakukan mas kalau komstirnya kendor mas? Dikencengin. Yang mana mas? Bagian sini mas ya? Sini mas ya? Udah nggak kelihatan. Sini nih. Jadi nanti di sini ada sejenis kayak baut tapi ada rongga-rongganya, di situ nanti yang dikencengin. Oke, silakan mas. Alatnya yaitu obeng ketok sama palu ya. Dibuka aja dulu bodinya, di sini itu dikencengin. Oke, satu lagi bautnya yang ada dua. Masih mas? Oke, sekali lagi baut yang ini yang dikencengin ya. Ini nih. Di sini diketok ke arah, kencengin berarti ke arah kiri. Oh, kanan, sorry, ke arah kanan. Udah kenceng mas ya? Nah, ini ada dua baut, jadi yang atas sama yang bawah. Ini yang baut kedua tepat di bawahnya sini. Sorry nggak kelihatan, soalnya tertutup ya. Pokoknya ada baut dua lah di sini. Itu juga dikencengin yang pol. Yang bawahnya dikembaliin mas ya. Oke. Jadi pertama yang bawah dikencengin dulu. Terus yang atas juga dikencengin. Habis itu yang bawah dibalikin mas ya. Oke, untuk cara ngecek udah kencang atau belum di standar 2, terus kemudian shocknya yang depan ditarik ke depan sama ke belakang. Kalau masih serasa kayak seperti goyang atau kocak, berarti masih kendor dan harus dikencengin lagi.